Ass-agi d ass n lǧemɛa, i tikkelt tis snat, tamdint n Tizi Uzzu, am temdinin merra n Lezzayer, ula d kra n temdinin n tmura nniḍen, di tudrin, di imekwan nniḍen, i tikkelt tis snat, lǧamuɛa ad d-teḍru mebla ma ḥeḍren-d imẓillan di leǧwameɛ, imi ɣelqen leǧwameɛ, ɛla ǧal, akken teẓram, aṭṭan-agi n coronavirus, izemren mulac wa t-isṭaɛa i wa, wa t-ittak i wa, ɣef wayakini, donc, ad twalim, akka tettwalim déjà, nqes lɣaci, ulac lɣaci akk dagini, di tlemmast n temdint, qlil n wid i ileḥḥun akkagi, u diɣen akka tettwalim ar dihna lǧameɛ, ulac lɣaci akka i d-ttbinen, ma nexdem-d un zoom imahat ar zdat, ad nwali lǧameɛ, ad nwali ulac wid yerzan, axaṭer yeɣleq lǧameɛ, donc, voilà. Tura ad yadden ccix, imi ara yadden ccix, imi ara ifak ladan-ines, imi ara yadden, imi ara ifak ladan-ines, ad d-yini belli ilaq taẓallit deg uxxamen-nwen, ad tt-id-teslem. Nettraǧu, nebɣa ad nimmortaliser, akken qqaren kra, l'appel à la prière, anda ad d-yeqqar ilaq ad tuqmem, ad teẓallem deg uxxamen-nwen, ay axaṭer ayakini, mulac ad d-yawi lehlak i lɣaci. Donc, en attendant, akka tettwalim, neṭṭef-d ttṣawer tlemmast n temdint, akka tettwalim dagini. Ur yelli ara ugeffur, ma semmeḍ lḥal, akka tettwalim tagnawt. Tagnawt ur teccarek ara mliḥ. Voilà. Iwsawen-inna qqaren-as taddart n Rǧawna. Akka tettwalim dagini belli rǧan mazal bdan ssalayen-d lɛecc-nsen. Ihenna-ten waqila yiwen ibellireǧ i yellan i ukessar akkin d lǧar-nsen, ihenna-ten bac ad faken lebni n lɛecc-nsen, lweqt ideg netta akked ibellireǧ nniḍen dagini, iban-d iḍelli belli urwen timellayin, u tibellirǧt-inna tezdel f tmellayin-agi. Bac akka kra n wussan, qqaren-ak jusqu'à 40 jours, imahat ad frurxen, u ad rebbin tarwa-nsen, u ad ssirifgen akken wulef nettwali-ten sakkin d lǧiran-nneɣ. Dommage kan wiyaḍ-nni i tama-inna, yerreṭṭal-iten, wakin i d-ittruḥun ar dagi, yettawi iqeccaḍen. Kul mi ara d-yawi iqeccaḍen, ad ten-yeǧǧ ad ruḥen kan, ad d-iḍegger ar d akessar iqeccaḍen-nni. Donc, c'est malheureux. Ula d ifrax, ula d ibellirǧen xeddmen leḥwayeǧ akkenni, tella deg-sen, tella akka, yella kra, akken qqaren, yella kra, atan ad yadda ccix s lewtasin. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Ad iqbel Ṛebbi taẓallit i lmumnin merra, anda ma llan, wa s-nefk. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wagi d ccix n lǧameɛ. الذين آمنوا خذوا حذركم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. أيها الإخوة الكرام، أنزلوا بيوتكم وخلطوا بعد الديار. حافظوا على أولادكم، حافظوا على نسائكم، دعوا بالنصائح تاع الأطباء، عاونوا أهل الصحة بالجلوس في البيوت. ربي سبحانه عز وجل نزل الداء، نحن علينا بأن نأخذ بالأسباب كي يعافينا رب الأرباب والعباد. وجماعتنا نحافظوا على النظافة، نحافظوا على الصحة، ونجلسوا في الديار، ونكثروا من الدعاء والاستغفار. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. الإكثار من الدعاء، اللهم ارفع عنا هذا البلاء، هذا الوباء، هذا الداء. عاونوا الأطباء تاعنا وعاونوا أولي الأمر منا في الجلوس في البيوت. ما تخرجوش إلا لضرورة، لضرورة قصوى. النفس هذه عزيزة عند ربي سبحانه، لازم الإنسان يحافظ عليها. Aytmaten, sslam Ṛebbi fell-awen. Lɛebd tanefsit iɛuzz-itt Ṛebbi lɛalamin ɛazza wa jall. Yerfed ccan-ines, ilaq linsan ad iḥafeḍ ɣef tnefsit-agi. Ad yawi, ad yaɣ awal i wigad i ɣ-d-yumer Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, fell-aneɣ lmes'uliya. Di lweqt-agi iweɛṛen, di lweqt-agi iɛeṣben, ilaq lɛebd ad yaɣ awal n laṭibba, awal n ahl lixtiṣaṣ. Ilaq linsan ad yeqqim deg uxxam, ad iḥader ɣef tnefsit-is, ad iḥader ɣef warraw-is, ad iḥader ɣef twacult-is, ur yettili ara d ssebba i wakken ad ineqqel lvirus-agi n Corona ɣef twacult nniḍen. Acu ara s-yini lɛebd i Ṛebbi lɛalamin ɛazza wa jall, ma yella d ssebba ilewwet, issefsed tanefsit s waṭṭan? Amek ara iqabel yis Ṛebbi lɛalamin? Laṭibba nnan-aɣ-d deg yexxamen, qqim deg yexxamen. Nnan-aɣ-d kessret i tarda, ad nkesser di nnaḍafa, lɣesl بالصابون، الابتعاد، عدم التجمع، ما نقعدوش زوج، ثلاثة، أربعة، واحد يخرج يدير متر، 2 مترات بينه وبين خوه. Ilaq aytmaten ad naɣ awal, axaṭer Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla i ɣ-d-yumren: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أولي الأمر منا من الأطباء والأخصائيين راهم يناديو يقولوا قعدوا في بيوتكم، ما تخرجوش. ديروا les espaces كي تخرجوا، ما يخرجش الإنسان إلا لضرورة قصوى، إلا لحاجة ماسة. عاونوا الأطباء بالجلوس في البيوت، عينوا الطباء الناقل في الدخان. Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla ad yerḥem ad yerfed Ṛebbi fell-aɣ lbala. اللهم ادفع عنا هذا البلاء، اللهم ادفع عنا هذا الوباء، اللهم ادفع عنا هذا الابتلاء. اللهم عافنا، اللهم عاف هذه الأمة، اللهم عاف عبادك، اللهم اغفر لنا فإنك كنت غفارا، أرسل علينا السماء مدرارا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. Ad d-yerfed Ṛebbi ccfa, ad d-yerfed Ṛebbi lbala, ad d-yerfed Ṛebbi lbala, ad d-yessers Ṛebbi ṛṛeḥma, ad d-yerfed Ṛebbi nniqma. Lmawta, هؤلاء الموتى, Ṛebbi yerḥem-ten, Ṛebbi taqebbel-hum ccuhada, اللهم تقبلهم شهداء يا رب العالمين، مع النبيين والصديقين والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. آمين، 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 والحمد لله رب العالمين. Voilà, amin, ya Ṛebbi, ncallah, ad yesseḥlu akk imuḍan, u ad iḥareb ɣef wid i d-yegran. Teslam dihi, lǧamuɛa i tikkelt tis snat di l'histoire n l'islam deg mi d-yekcem ar dagi ar tmurt n Lezzayer. Lǧamuɛa ad ttẓallen deg yexxamen ɛla ǧal lvirus-akini i d-yeffɣen di ddunit merra, atan di Marikan, yexdem tussiɣt, yexdem i l'Espagne, l'Italie, l'Iran, di la Chine, anda d-yekker, d lehlak iweɛren. Ad ɣ-iqil Ṛebbi, u ken-iqil Ṛebbi akken ma tellam, anda ma tellam. Voilà, bɣiɣ ad enregistrer la vidéo-yakini bac ad s-id-teslem, ad teẓrem amek dagi Tizi Wezzu, ass-agi ur d-tili ara lǧamuɛa. D ccix lǧameɛ yessefhem-d s teqbaylit, s taɛrabt, amek ur ilaq ara ad d-tili lǧamuɛa. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi, ad awen-iniɣ, ttmenniɣ-awen tiswiɛin yelhan, ad awen-iniɣ lǧamuɛa, ncallah ad tɛeddi akken iwata, ad d-yefk Ṛebbi ccfa i yimuḍan, u ad iḥareb ɣef wid ur yuḍinen ara, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.